Dlaczego Airbus A380 może latać tak wolno? Już Ci tłumaczę. A380 to największy samolot pasażerski na świecie z rozpiętością skrzydeł przekraczającą około 79 metrów. Te ogromne skrzydła wytwarzają olbrzymią siłę nośną, pozwalając maszynie utrzymywać się w powietrzu przy niższych prędkościach niż mniejsze odrzutowce. Mimo że przy starcie waży nawet około 550 ton, zaawansowana aerodynamika sprawia, że A380 jest zaskakująco stabilny nawet przy wolniejszym locie. W rzeczywistości może lądować z prędkością około 260 km na godzinę, co jest wolniej niż w przypadku wielu mniejszych samolotów szerokokadłubowych. Dzięki temu zużywa mniej paliwa w niektórych fazach lotu i może wykonywać bezpieczniejsze podejścia do lotnisk.